Ku tate John Nauta, konena unevina tuti omufiwapo, ku tatekulu nande te tu hange nale tatekulu Oswin Mukulu, omuleli woshilongo shetu, Shambaanhu nomalenga yaye eli mokati ketu, ku tate Major General Oscar Embubulu, Gavena onda lombwelwa kutya ote tu joine ndele naye onda hala ike ndi muvivike kutya opo ta kala. Meme omuholike meme Johanna Ngalaji, omuvali wanakusa wetu, nosho eyambivivi yoye bauli pamwe naumbo, mwaina yanakusa, aakwanezimo, ookaume nosho aanailonga pamwe nanakusa. Nayalilisano atuheni twa ongaleni mha. Otwa ongaleni tu vibuluke onghalamwenyo ya meme Kristofina Maia Nauta, ngu a tembuka muuyuni mu mesiku lyotango lya Septemba. Neifufupiko enene aawiliki tuli yaali, Immanuel Ipandaku ta popi nameme Rauha Endjala. Otwa tambula ko oshinakuwanifwa hi shokukwatela komeho elandulafano lyetu lyonena. Nande twa hala tu shi holole petameko kutya osha ninga oshiviu omolwa omukifi mbu uli mokati ketu. Otwa hala no atuhe mba tuleni moshitufi mu tu shi tamekeni notuyeni momhepo yombili. Nakusa okwa li omunambili shoshili, atuyeni nasho momhepo youkumwe. Nakusa wetu okwa li omuhanganifi woshili, sa tu kala tu shi shii kutya oukwatya waye umwe wombwi womunyanyukwi, nolwaxuuninwa atuyeni momhepo yegalikano. Amuhe muhe otwe mu tambula moshitufi nyi, notwe inekela kutya atweendeleni pamwe nelandulafano nghi lya tulwa po. Natwiimbeni novelise onhiyali keimbilo holikendi oli li moprograma yonhi tai puko. Atwiindile omusita etu ningile egalikano. Ye ngu teti ke shi ningila kwa tu ke inekele oshinakuwanifwa nyo Reverend Chiwete Aipingi. Ovelise ndji tatu imbeni sha ya puko, Reverend Aipinge omhito oyo tu ningile eilikano lopetameko. Thank you. Nandi simaneke omhito ndjo nda pewa komuwiliki okuninga mha egalikano tatu li ningi medhina lyaxe nolyomwana nolyomhepo ondjapuki. Amen. Nonande ndali nda longekidha eimbilo twa imba nale ndjo twa imba, nandi leshe ashike omatumbulo yamwe ngo ndeya kufa membo lyondjalula hokololo nopolwa 20. Andi lesha evelise mbali avike vo vilyo velise 15 novelise 16. Omwa otse ondjendi naakwiilongo kombanda yevi ngaashi ootatekulu ya li wo. Omasiku getu otaga pitilile po ga fa omuzinzimba. Tse itatu vulu okuhenuka eso, Omuwa Kalunga ketu. Otwa gongelele uuyamba mbuka okutunga otempeli, tu simaneke edhina lyoye. Ihe ayihe ohayi zi kungoye naayihe oyoye. Otandi xulifa nee nokatopolwa kamwe ke li povelise i li pombada tai ti, Oshoka iinima ayihe oyoye megulu nokombada yevi, otwe ku shunifila ashike nyoshali shoye. Natu galikaneni. Kalunga ketu, tangi, nghee tu pitifile etango lyoye eyamba nomesiku lyonena nande tu noluhovi. Otwa ongala mpa okudhimbulukwa onkalamwenyo yameme Kristofina. Otwe ku pandula Nghi we tu mu pele omagano. Onga omuvalwa nenge omumwameme omuholike wetu, omuvali wetu nenge omutekuli gwetu noshowo omuyakuli gwetu. Ayihe mbyo eyi tu ningila otatu yi ku pandulile. Edhina lyoye nali hambelelwe. Otatu ku indile u ye u kale pufye mpa, pefimbo edi twa ngudumana mpa. Tu kwatela komeho, tu hekeleka, koleka eitaelo lyetu ometeameno lyomwenyo waaluhe. Tu ku ineekele, fye tu ineekele omauvaneko yoye ngo tae tu timhaumbwilifa omwenyo waaluhe. Nesindano lyoye okusinda eso. Tu dhimbulule kutya mbo taa nangala meso otaa ka mona omwenyo, itaa ka yumukila momwenyo gwaaluhe, opamwe noonakusa ayehe mbo ye na elago. Twe ku indila ngeyi medhina lyOmumwoye Jesus Kristus, Omukulili gwetu. Amen. Ohatu pandula Tate Shivute ealikano eli tu ningila petameko. Ngaashi otu li yeni inolela petameko lyoprograma notwa hala tu ke yi endife pomuhingo tagu landula mpa. Ohatu ka indila tango ewi lyaanailonga pamwe nameme Kristofina ya ete ewi lyawo. Nghi taa zi po mpa, taa nyi ya ete ewi lyawo, ye tate Protasius Andowa ote tu etele ewi lyaashiinda. Omuhingo po ohatu ka landula no inatu pitifa po efimbo eleka pokati mpono. Ohatu indile nonesimaneko enene aanailonga pamwe na nakusa wetu ya za koMichelle McLean Primary School ya ete ewi lyawo. Tate Andowa owe to landula ko. Good afternoon, dear mourners, the bereaved family, the director of ceremonies, the parents of the late Miss Maya Nauta, the siblings, friends, and colleagues. I wish I could be able to speak in the local language so that everybody can hear how the school hold or held high the value or presence of Miss Nauta at Michelle McLean Primary School. I'm Miss Nadia Lizazi, I'm the school principal. Behind me are my colleagues. Immediately behind me we have Mr. David Mwanamwali, the head of department, where Miss Nauta was directly working under in the Department of Social Studies. We have Mr. Shikwete, a senior teacher and school board member. Next to Mr. Shikwete, we have Miss Fanil Charlotte. We have Miss Mbaisa. Next to Miss Fanil. Then we have Miss Kachua. Behind Mr. Shikwete, we have Miss Yahura. A lot of us wanted to come to be here today, but because of the travel restrictions that are amongst us, some of the colleagues could not travel with us, but they sent their messages of condolences. I'm going to read the one that I have from the school, the way it's written in English. Dear mourners, it is with great sadness that I stand here today on behalf of the school, Michelle McLean, to extend our heartfelt condolence to the family of Miss Christophine Maya Nauta. The late Miss Nauta joined the staff of Michelle McLean Primary School in September 2003 as a teacher. She was assigned to teach social studies, a subject that she taught with passion and dedication. Her work was impeccable. Her classroom was neatly organized at all times. The planning was always up to date, and the work given to her learners marked on time and feedback given. She was a very organized, disciplined person who always had her things done in an orderly manner. She was later given a responsibility on top of the teaching to manage the school library from a very small storeroom that was in her classroom. She lended out books and received them back from learners, as well as kept records from this tiny room. She was a very soft-spoken person, kind, and had a huge sense of responsibility towards her work. Her respect for authority was immense. She would always address me as ma'am, regardless of the time and no matter the age difference between us. I had a lot of respect for her. She would not be around in many groups or quarreling with colleagues during meetings. Her approach to things that unsettled her, she would come to my office and sit, then we talk about it. Personally, she would ask me things, and eventually I started opening up to her, to the point where she learned I loved dry meat, spinach, and onjove oil. She will bring me some whenever she would come from the farm. To Tate Johnny, the parents and the siblings, fill not your heart with pain and sorrows, but through the joy, the laughter, the smiles, and her favorable praises. Yes, her living causes pain and grief. But take comfort in knowing that she no longer feels pain or sorrow. She has rested in the bosom of the Lord. So dry your eyes and remember her as the light that she was in our lives, that she touched in different ways. The Bible says in John chapter 11, verse 25 to 26, Jesus said to her, I quote, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die, and whoever lives by believing in me will never die. As long as we believe, keep loving and remembering her, she will live her life in our hearts, of all those who loved her. As colleagues and learners at Michelle McLean Primary School, we will dearly miss her. I do not want to anchor the saying, may her soul rest in peace, for I know We know her soul rests in peace. May you find comfort in 1 Corinthians 15 49 to 52. We thank you. Kutate Johnny Nauta Kaalilesa amuhe mweya nena. Manga inai popya onda hala di nombwelwe oshiholekwa youmbodi paushiinda kutya kouzilo weumbo lyatate Johnny oushiinda owa tameka ko lyatate Ngwalute Lukas nokouninginino owa ya kotate Kandapo. Ko nhunda taalela nhu ouli kotate Shaata nomaumbo amwe eli po, nokonima yange nhu oku neumbo lyatate Ngutapopi Andoa nomaumbo eli po mendji. Shaanyi naana wa moule washo, eumbo li olya eta po omushaakano mokushishiwa ile mokuhaashiwa hashi tu pe efano lia yela kutya ngwaavi keumbo olyo ike eumbo li li mo momudhingoloko mu lya faneka omushaakano. Nomolwanyo nda hala okwiitayela kutya tate John okwa tunga eumbo pehala mpa e li omwiitayeli woshili, sho osho u wete nosesita omwa li ewa mekoye lyaye mo. Onda hala nee onga pehala lyaashiinda tu tumbule omatuvule a za muJob omutihamano, ta ti, Ouviu nokweehama kwange nge okwa tulwa koshiviha, ouviu ngeno ou vule ehekevi, tai ti koskeila, ngeenge we u tula ko, ouviu Job okwa li e wete u vule ehekevi lokefuta. Nomolwaasho Job natango okwa tameka okwiipula ta ti, Kalunga kange, oshike iho pitike opo ouviu bu pitilile nge po, ouviu omunji u vule oshiviha shehekevi? Job okwa li a hala Kalunga a henuke, a henune ouviubu wa taalela wemutaalelo. Job nokuli okwa li efimbo limwe ta hala okulimbililwa Kalunga kaye ta ti, Omuwa pamwe owa tokola okunyanyaula nge po nomauviuga da taalela? Manga a li ta ipula nomavilaavilo go Ohaluka omhepo yaKalunga oye ya muyeye, tai ingada, tai popi muye tai ti, opo a shune po he a ekelehi omavilaavilo go. Okwa shunifa pevi epulo enene a li te i pula alushe ta ti, Omolwashike ame nda ninga shi hano nghi ouvi wa taalela ngeike? Konima okwa tokola omhepo yamwe ya wana nawa. Okwa ya ndee ta ti, Omwa, nande ndi kale mouyehame u fike mho, andi nyanyukwa nokupandula Kalunga, oshoka onda itavela okwe na etomhelo. Omukumo wange andi u tula meteameno lyange, eteameno lyange handi mono mo eidhidhimiko, nokuli ondi uvite ndi na eenghono va fa emanya, lo olutu lwange ondi uvite lwa pindja lwa fa osheela. Ngaashi nda tate John, otwa hala wu itaele kutya Kalunga koye okwe ku hole, oshoshili uudhigu wa li e ku taalela, Ye mwene e u pitika, Ye mwene e u yandja. Ano ohatu ku indile u efe eipulo kutya omolwashike shaashi iho mono eyamukulo ndyo paife. Efa epulo kutya omolwashike, ndee to tambula to itaele ngaashi naanaa ngeno Job. Osho nghi omukulunhu nefimbo li neneviu ngeno nda ti repeat after me, ndele onda hala ashike ndi ku endulule mo nghi wa pumbwa okwiitaela kutya omukumo wange ngeno paife oye to popi, tate Johnny, ou li meteameno lyange, lyo eteameno lyange hali vala eidhidhimiko lyange. Momwa to popi natango to twikile momwa, eenghono nadi kale va fa emanya, lolutu lwoye nalu kale lu uvite lwa kindja. Hatu ku halele eenghono. Ngaashi wa vi keumbo lya fuminga pomushiyakano paitaelo. Oshaashi nda tu uvite kala meidhidhimiko, ye omwenyo gwanakusa wetu nau vululukwe mombili. Amen. Mee nenge meekulu ngaashi twe hatu mu ifana, okwa li okawe ketu. Ka li ashike meme wetu, ndele okwa li kuume ketu. Oye a li omutima weumbo, nohole yaye okwa li hai uvifa kehe umwe meumbo. Meekulu okwa li ka li ashike omulongi paifano, ndele okwa li omulongi nokaaneumbo. A kala te tu longo oilonga yokeenyala nokuviyauka. Shamha wa mona kutya oshilonga ino shi longa ngaashi e ku lombwela nenge nganghee e ku longa, oku hole okutya, Aa ihashi i kwata ashike aaye, amu i ninge oupwivi. Nenge ta ti, Ihamu ka tewa ko ngaa Kohombo kaakwafi yeni, meekulu okwa li e hole oshitya omukwafi. Ndele kufye otwa kala tu shii kutya okwa hala okutya aasamane naakulukadhi yetu yokonakuyiwa. Meekulu nenge meme ka li ha vulikwa komunhu mokuhola oshikundu. Kehe efimbo oto hange ashike sha talala nawa. Shaa wa ende ko, ou na kala wa za ko nokandini koye koshikundu. Esiloshimpwiyu lyaye okwa li hali fuula kehe umwe, kutya okaana kutya omukulunhu. Meekulu okwa li e na eitulemo meenghalamwenyo dhetu, a li he tu somukumo tu itulemo melongo nokwa li e na oshisho. Onghalamwenyo yaye okwa li hai tu fuula, tai tu tsu omukumo opo nafye tu landule meemhadi vaye. Meme, meme okwa li omufuuli, a li e hole oinima ya opala. Shaa ngaa mwa mona amu zi po nenge mu li nande opeehango, oto mono nghi ta ti, Oh, nandjila sheeli, kuete kutya oinima omaingivo nai. Atu pandula nghi e tu putuvila oukriste netilo lya Tate Kalunga, opo tu kale neitaalo lya kola. Otu shi shii kutya otwa kanifa oshilyo oshinene meenghalamwenyo, nonande onomahovi otwa otwa tambula ezepo lya meme. Nghi shi li po okwaalikana nokutala pombada kuTate Kalunga e tu pe eenghono nehekeleko. Ota tu yandja meme miikaha yaTate Kalunga mwene, e mu tambule moshilongo shaye oshiyapuki. Omwenyo wameme nau vululukwe nombili. Tala otangi yakavona yenge omwa popya. Meme ngaashi osho naana eli. Tangi tangi unene. Ewi ndi ali la dula ko ewi lya shangwa ngaashi tu liweteni mpono monhetatu mpo. Ndele nai pitikwe ngaa i lilundulule ike kanini. O amwaina yaJohny Nauta oya hala okueta oxulo yao nghee ye shi meme mai Kristofina. Onghee olya shangwa ngaa li li kashi kali etenima ndee osho li li ngo kashi. Nomomhito ndjino onda hala okwiifana meme Angelina uwe u tu etele ewi lyeni ndyo, ye tate Johnny te ku landula te tu etele ewi lyonakuvala. Ke nda thikama mpa meempadhi dhaamwameme osuuwala shameme Kristofina Maia yaNauta nguka tu na nena. Otwa li tu wete twa mona omukwathi wetu, tu na omukavona wetu omunyanyukwi, omupukululi, omuyolithi, omuteleki. Ounona owe shi popya nale kutya meme wawo omunhu e na ombili, nafye fye ohatu shi koleke onga oshuuwala shaye. Kumeme Johanna, omukumo twa hala oku ku pa. Owa li we tu pa omukavona wetu ngu, ngu a li e ya tu kala nafye mhano meumbo lyetu mu, e tu tekula, e tu tekulifa, ndee nena katu na. Atu ti, kala u na omukumo, Kalunga ngu ha yandja oye ngaa natango ha kufa po shaashi imbaawa oye ya hole. Ku Big Brother Johnny Nauta ohatu ti Big Brother, ame ohaku ti Big Sister. Otwa hala ashike tu ku pe omukumo neehapu we di leshelwa nale noto ke di leshelwa ngaa ngiika. Kandi wete ko nee nawa paife moomwedhi oku na omutenya. Ova za muJesaja 54 okavelise okatimulongo nokatiheyali. Otaka ti, Oshikondjifo kehe to shi hambulilwa, tashi hambulwa shi ku kondjife, itashi tomhola sha. Melaka to li, melaka kehe to li tamanekelwa, ihali ku pe, ihali eta sha. Omuwa ta ti, Otandi, otandi ka popila aapiya yange e tandi ya pe esindano. Omuwa ye mwene osho a popi. Johnny, oiponga oye ku ukilila, ashike Kalunga ota ti, Kehe shimwe she ku uka, ote shi kandula po. Kehe oudhigu u na, Kalunga ote u kandula po. Ye Kalunga ihe ku pe nhi oye iho vulu, shaashi Ye ote ku pe eenghono vaye mwene. Omwenyo waMaia atu u yandja moikaha yaTate Kalunga. Na vululukwe nombili. Na vululukwe nombili. Na vululukwe nombili. Yalo tangi unene eh, tate Johnny Datipo ondi adi ku kaleke manga ame ndi ifane meme Eveline Hauwanga a ete ewi lyaamwaina yanakusa. Engafifi enenenene mweya tutopolafaneni oluhovi. Onda hala okufimaneka omhito ndjino nde ineekelelwa opo ndi ete po ewi lyetu eemwaina ya Kiito oshilumbu shOmusoomi. Onda hala okutamekifa ewi lyetu neehapu vono va kufwa mOmupisalomi 147, hatu kufa mo okavelise okatitatu vono tadi ti: Ota aludha mboka ya ehamekwa komwenyo nota manga iilalo yawo. Onkee iilalo yoomwenyo dhetu atuhe nadhi mangwe kOmuwa gwetu Jesus Kristus. Tse aamwayina yaKiito otwa dhengwa shili ondhimbo onene keso nenge tutye kezepo lyomumwameme. Ashike nando ongawo, tse ongooitaali otwa tambula ko ano eholo epyu ndyono epyuupyuka ndyoka twa pewa tu li nwe kuTate Kalunga. Paufupi, Kiito wetu twa li hatu mu ningi nokuli hatu mu ifana kutya oye Katimukufwalapale, shaashi oye a li ha kundaneke tangotango ta vege egovi, ta pula ihi she inyenga ko nenge te tu lombwele ihi she inyenga, shaashi oye a li ha kundana tango. Maria yetu okwa li a tambula ko nehalo ewanawa oshinakuwanifwa oshinene, ano ina li shokweedhilila nenge ano okutekula ounona nenge tutye ounona weefamili adhihe. Ano natutye unene shaani oto itwa ko oye a li e li pondikadika, ano e li pokati koshilongo. Unene ounona mbono wa kala hau yi koiputudhilo ngaashi tutye koNASTA, kwaUM noshowo koUNAM, ano oye a li he wu edhilile. Na okwa li a tseya nawa okuwu tekula, he wu tekula nawa, nawo yene oye shi shi nawa nawa outeku waye. Maria mokutekula nenge mokukala nokaana aantu yaye mbono, okwa li heya tekula nawa, okwa li heya takamisha, nokuli okwa li heya tumbulile po oshitya shimwe kutya man ame kandi hole ononsense. Ano teya lombwele ngaa kutya ame kandi hole ombwela ka, ano onda hala mu kale amu uvuke nandi mu lombwele. Maria okwa thiya po omwaka onene kutse, onkee se aamwayina yaKiito ohatu tumbula, ano twi ikolelela komatumbulo yaye ngono a li ta tumbula pefimbo ndyono a li muuwehame, pefimbo lye lyahugunina, ihe a li ta tumbula ta ti kutya nenge ta ithana ta ti, ta ithana Kalunga kaye ta ti, Kalunga kandje, Kalunga kandje, ila wu kwathe ndje, ongame omumwoye. Onkee pehulilo mpano otwa hala ashike okutya omwenyo gwamumwameme Kristofina Shilumbu Johnson Maria na vululukwe mombili yaaluhe, ye a tegelele ongula yependuko opamwe nooitaali ooyakwawo. Ewi lyaavali onda hala ndi tamekithe neehapu va za membo lyaJob ontopolwa 14 okuza pokavelise kotango sigo okatiyali nokavelise okatitano, notadhi ti: Omuntu a valwa komukiintu omasiku ge omafupi nogu udha uupyakadhi. Ota hapa ongongala nota ganya. Okwa fa omuzizimba tagu matuka nota kana po. Omasiku gomuntu ogu uthwa nale. Omwaalu gwoomwedhi dhe ogwa ngambekwa. Okwa tendela ongamba noita vulu oku yi konda. Osho otu uvite ngaashi Hiob e shi popya. Otwa kanitha shili okaana ketu. Tse aavali yameme Kristofina Maria Erasmus Ngaraji Nauta otu uvite oluhodhi olunene shili omolwezopo lyaye mokufiya po ouyuni mbu tu wete sha ningwa viya. Ashike omavilavilo yaKalunga hayo yetu. Kristofina Maria omukavona wetu omutitano mokuvalwa. Ye omukavona a li omunambili, ye omuvuliki ha simaneke omukuluntu kehe. Okwa kala omwiidhidhimiki unene pethimbo li a li muuyehame. Ka li ta holola ta ehamenene nando pakutala okwa li ta ehama shili. Okwa kala mekondjo, e li mekondjo pamwe naKalunga kaye, ingo a li e mu itaela, ina kanifa nande eitaelo lyaye. Okwa kala a vama Kalunga kaye siyo osho nhi a fuva po omufuvo waxuuninina. Nhi osha hololwa wo kutate John Nauta, omusamane waye, nameme Maila Ndapewa Upindi, imbo ya kala metonatelo lyaye pamwe noyakwao imbo ye ya kwafa opo ya vule okuhunga meme Maia. Tse onga aavali ya meme Maia otatu pandula omusamane waye tate John Nauta ingo a wanifa po euvaneko ndi a ningile momasiku 29 omwedhi omutihetatu 1999 poaltari mongeleka yaNakayale, nghee a tile kutya eso olyo tali ya topola, nolyo lye ya topola shili nomuholike waye. Otatu pandula kwaayehe ye ya yakula kwinya kOvenduka, manga fye ofamili oyindji twa kala nhu kOwambo. Tangi unene komayakulo eni. Pehulilo, aakwashituthi amuhe otwe mu pandula nhi mweya oku tu hekeleka. Omuwa Kalunga ne mu yambeke, ye na vululukife omwenyo wa meme Kristofina Maia nombili, ye a teelele ongula yependuko. Indyo olyo lya li ewi lyaavali tangi unene. Nge. Omuwiliki woshitufi, nandi pandule omhito nde lineekelelwa. Ame ngwati popya ame Mwafiki David. Ondi li nda fikama meenghaku vamekulu Lindidi Nemufango, ingu ye mwene iha vulu okusikama mha, nandi ka leshe osheetwapo shaye ngaashi e shi longekida. Mekulu ota ti nee, Mee Maia Ngaradinauta okwa valwa mezimo lyaKwanambuba yaKandjai kaShanyenge, omukulukadhi gwontumba a zile kOmpanhwa moshikondo yaNashikondo shaNgolo. Kehinga lyaUwa yaMbolo meevula vonaale oye nee a eta ovikwa mumwaza meekiito ingo atu lili nena mha. Okwa li e na oyana ya li aakiintu, Angula naNekuma lyaMuulu. Angula yaMulungu, sorry, okwa ka mona nee oyana ya li aakiintu, Nailonga naUpanda waShiweva. Nailonga okwa ka vala ko nee oyana ya li Andjele naMpingana waShivute. Mpingana a li a tseyika naMutonde waShivute okwa li nee a tungila po Nendjandja mOmbalantu. Okwa li nee e na oyana oyana Osheli Ndemukiyauka yaAsino, akulandula Angapi yaAsino, Kafiyona kaAsino, akulandula Maita yaShooya, Eita yaShooya, naAmavila yaItembu oshowo Andili yaIyambo. Yaiyambo kaishi yaItembu. Moyana yaMutonde, Meekito oovikwa yaNdemukiyauka Nehwanga Nehwanya yaAsino. Meekulu Nehwanya oye nee yina yatatekulu Titus yaNgalandji, Kefas Ngalandji, Ismael Ngalandji naErasmus Ngalandji. Tatekulu Erasmus a tseyikile nawa tate Kamusa kaNgalandji oye he yameme Kristofina Maia Ngalandji Nauta, Ingu atu hupulifa nena mha. Moyana yaMutonde onda popya mo Martha Shooya, yina yameme Lindivi Nemfango. Oye meekulu a vala meme. Ano mee Maria nghee a li nameekulu Mutivine okwa li e li naina, omumwaina waxe. Ame onda li nameme. Ondjokonona osho i li ngaho, onda popya onda popya po ike yamwe pauxupi pauxupi lela. Hano meeKiito okatekululwa kaMutonde waShivute a li omwa monhila yaAtoye. Ezimo lyaakwanambumba otwa dhegwa ondhimbo onene, otu li mpa atu lili atuhe kumona oluvalo lwetu, tse inatu hala okuhekelekwa, oshoka oluvalo lwetu kalu li po we. Atu lili okakavona ketu Kiito, a li e na ondjelo yayinakulu Nenghwanghwa, Nenghwanya, omufuuli kamanya, kamana, omunambili nomunyanyukwi, ndele paife ke li po we. A ya a ka hanga ooinakulu nooxekulu. Imha ndi tike, nda pona onkavona yetu, ombidhi na omelila, ngele kwa lauva, osenga. Omuwiliki woshitufi omusimanekwa tatekulu tate Johnny, meme. Aalilasa atuheni, ombili nhi andi shunifa elandulafano monima. Ouyuni mbu tuli paife owa lunduluka. Atu ende atu tondoka. Oshidhiu shili okufikama mpa paife ndi ete po ewi lyookaume. Ookaume yaMekiita oyendji okuza pethimbo lyounona inhuse twa monafana naye, unene pethimbo linya tu li kOnakayale, poKeelele noPewai, osho eesikola dhetu vo vomomudhingoloko waNakayale hatu vi ithana. Omo twa tsakanena namee Kiito. Oku hole unene oku ifanwa mee Kiito, osho ame handi mu ifana, noha nyanyukwa unene ngee oto ti mee Nauta ile mOshiingilisa Missis Nauta. Okwa li e shi hole unene. Okuza petameko penya nghi tu li kOnakayale otwa koneka uukwatya wamee Kiito umwe. Imbu oukwatya a hinda fiyo onena owoukwatya wokukala omukulukadhi nenge okakavona okafuuli. Mekiito okwa li omufuuli unene. Onda mona nee Kasonda haiti Mekiito nghi ndi mu wete mo poskola penya ondi mu wete ike omafimbo yamwe twa fikama. Atu popi, ke hole naana okukala meengudu, omunhu okupopya mwa fikama ooyaali nooyatatu, ndee Mekiito kandi mu wete nande atuvana naye oinima mbi yeegosa neyamagusa. Okwa li ha kala peni ano? Ndi mu wete ngaa moukongidjila pounhetango, ndele okuvana ouvano mbu womavu kaishi oinima yaye. Kasonda haka Petrus Elungu ota ti, Umm, Kito iho mu mono po poinima mo shaashi ke hole ekako, ina hala okukaka momavu mwii. Oo oukwatya a kala nao ndee siwo osho nghee eli moshipangelo. Kesiku lyaxwiinina, to mu pe sha shokunwa oye mwene te i pula komulungu ile ta ningi nawa omafufu yaye. O, otwe, okwe tu kwafa unene meekito, unene moinima yomomaumbo, onga aanhu atuhe tu na omaumbo, twa kala naye. O, okwa kala e na oukwatya umwe mbu wa pumba unene kaanhu mba twa putukila po, po, pOnakayale. Oukwatya wokuteleka nawa sha pitilila unene oikulya yOshiwambo. O, otwa kala nee olundji nande adi keumbo lyao koVeduka kwinya andi mu vegele nongovi meekiito ningilage po utale oslae inya yoihakautu. Okuholo otei ningi ndee nhamuya poshitaafula ihe kweefa nande uikufe po uye nayo keumbo, opo toilile poshitaafula neumbo lyaye, opo nee taka koneka kutya oshinima eshi shokuteleka oikulya yOshiwambo okwe shi ninga unene nokwe shi ilonga tate John, shaashi tate John oyo iikulya a kala e hole. Nghene nghi tuli poshitaafula mpo, tate John oku na oikulya yaye mbi yOshiwambo, fye otu li nee mpo poslaai yetu ndjo, ote tu yolo nee kutya oh aanakaale nee yangemba, omuwete naa mu li oikulya nyo, mwandje onda undwa kaasoomi ee. Osho shili onghalafano yaanhu mba yaali yokukwafafana oye tu longa oshindji. Tate John owa wanifa oshinakuwanifwa shoye fiyo opexulilo, owe tu fuula, owe tu ulukila natango fye tu kale tu uvite outsamba twa valwa momazimo yaatundu kutya oumulumenhu womutundu mwatate wange Sualange Ingwatulilima nye naye yaali omwa kala mu na ekwatafano ali tu nyanyuva. Atu lili omulongiskola Ingu natango a hangikwa e li lela mepipi lyokutsikila nokumona kutya uunona wetu waNamibia owa humithwa komeho. Ashike ehalo lyatate Kalunga halyo ehalo lyetu, omadhilaadhilo yaye hayo omadhilaadhilo etu. Nanghinde atu mu talele po tu li naye moshipangelo aluhe ota ti, Sheeli, mounyuni mu ina tuwa okukalelela, mounyuni mu fye otwa enda ashike. Eumbo lyetu lyoshili olyo ndi lye tu teelela. Meme, nde mu halela omahekeleko ya za pombada. Okaana otwa ite ka pewa, ngwe ke tu pa oye ke tu kufa. Omwenyo waye nau vululukwe nombili. Omhito onde inekelelwa opo ndi ete po ewi lyomusilwalume tatekulu John Nauta. Ngaashi tu shi shiyeni kutya omunhu ngele a fiwa po iha vulu ali okutumbula sha. Edhina lyange ongaashi lya zi nokutumbulwa, meme Martha Mutambo Shete. Momayeletumbulo onhopolo 18 okashona okati 22 omu na etumbulo taku tiwa, Ngoka a mono omukiinhu okwa mono oshinima oshiwanawa. Omasiku sho ya li 4 yaFebuluali omumvo 1998, tatekulu ota ti okwa li a tsakanene nokakadhona Maria Kristofina Ngalaji. Oya li ya tsakanene momukunda Omhakoya. Oya kala nokukundafana, nomeenghundafana vawo oya tu kumwe noya tokola opo ya ka yambekelwe eendjokana vawo vopaKriste. Shino osha li nee sha ningwa masiku nheyali eli 28 yaAguste. Pambalanhu molya tatekulu Oswin Shifiona Mukulu. Ye tatekulu Oswin Shifiona Mukulu eya ali a ka popya hano elongekido lyohango. Ngaashi tu shi pomufyuululwakalo kutya ohango ohai ka popiwa tai zimininwa nenge tai kala inai zimininwa. Osha li oshidhigu kungame esiku lyotango lyaSepetemba manga ndi li mela lyondjila ndi li pomakange. Onda kundana kutya omuholike wandje a thigi ndje po. Onda sizimana nonda dhiladhila ali komasiku 30 yaAguste imu natango twali tuna oshitufi shepako lya meme wandje. Nonando oshili ngaano onda mwena, nda mwena filu. Onda dhimbulula kutya tate Kalunga oye a penge uudhigu mbuka, a nwetha nge oshitenga oshidhigu shomaetika nonda nu. Ondi izizimika, itandi vulu we okutya sha. Onda indile omukumo kutate Kalunga opo a penge eenghono okutsikila nela lyondjila. Onda li nda tala kutya omukiintu wandje oye a li meme wandje, oye a li kaume kange kopofingofingo, ye omutekuli wandje. Nani enzimbula kungame ondi wete twa kala wala esiku limwe, ihe nonando twali twa hala tu kale ethimbo alihe tuli pamwe, omadhiladhilo ga tate Kalunga kaye shi gandje. Ye tate Kalunga gehi tate nge iha kwatelwa. Onda pelwe omukiintu wange omunambili, nambili tayi kungulukile pevi, omusili shimpwiyu nomupukululi wegumbo, omugandji mayele, omunyanyukwi nomunamashendjo. Yaye ngame nda hepa, nda thigala momilema omiluudhe thokothoko, oluhondje lwandje lwa teka, onyeka yange yokuminikila ya dhima. Otandi lili nambili wandje shili, namwenyo omwaanawa kanyengula. Nonando oshili ngaaka, otandi itsu omukumo noohapu tadhi zi mEpisalomi 107, okashona 13 noka14, ndhoka tadhi ti: muudhigu wawo oyi ithana Omuwa, oye nokwe ya hupitha methiminiko, nokwe ya kutha mo moluhodhi nomomilema. Omusila lumwe ta tsikile natango nokwiitsa omukumo neehapu adhi tu zilile membo lyOmuuvithi ontopolwa ontintatu, ndhoka tadhi popi kutya oshinima kehe oshi na ethimbo lyasho, ethimbo lyokuvalwa nethimbo lyokusa, ethimbo lyokunika uuthigwa nethimbo lyokudhana, ethimbo lyokumwena nethimbo lyokupopya wo, ethimbo lyokulila nethimbo lyokuyola, ethimbo lyiita nethimbo lyombili. Ota tsikile natango nokwiitsa omukumo nehapu dha za membo lyomuprofeti Yesaya okashona ontopolwa 41 okavelise okatimulongo, mboka tadhi ti: Ino tila, ongame ondi li pungoye, ongame Kalunga koye, ino limbililwa, otandi ku kenkameke e tandi ku kwatha, otandi ku gamene e tandi ku hupitha, Omuwa osho ta ti, ino tila. Omusilwa lumwe natango ota tsikile nokwiitsa omukumo ta ti: Omuwa uva ewi lyandje, omakutsi goye naga pulakene egalikano lyandje, sho tandi kugu, tandi kongo ekwatho kungoye. Nonando oshi li ngaaka, Aakulu yonale oya tumbula taa ti, Dha lyata mo mondobe, odha nwa. Ye e ku pe okashona, okwe ku hungu omwenyo. Itandi ku dalapatele muholike wandje, nandi ku kamutuke, u ye nombili, oshoka Omuwa okwa tala sha wana. Vululukwa nombili muholike wandje, vululukwa nombili meme wandje, vululukwa mombili kaume kandje, ngele kwa luudha ongame. Omwenyo woye nenge olweendo lwoye lokuka fika kuTate megulu nalu kale lwa gamenwa. Olyo lya li ewi lyomusilwalume lyatatekulu John Nauta. Amen. Memaita twa pandula nghee tufikifila ewi lyanakufuwa po. Tangi tangi. Tate John otwa koneka nghee wali uli nomuholike woye nga nghee shitumbula mwene momatumbulo oye. Ohatu ku halele ike eluko opo u vule okutsikila nonghalamwenyo kapuna yomuholike woye. Ohatu yeni komeho nelandulafano. Onomola 11 hatu i nhukeipo. Hatu yeni konomola 12 ewi lyombelewa yoSwapo, Swapo Party. Onda pewa po edhina mo ya Jakob Jakob oye te tu etele ewi ndyo. Tangi. Tangi komuwiliki woshituthi onda pitikilwa ndi ete etumwalaka lya za kombelewa yoSwapo Party mUutapi District. Otali leshwa ngaashi nge etumwalaka lyomahekeleko. Ombelewa yoSwapo Party mUutapi District oya kundana noluhodhi olunene ezepo lyahaiwa wetu meme Kristofina Maria ngu etuthigapo muuyuni mbuka. Tate John Nauta, oluvalo, aakwanezimo, ookuume nosho aatondi kumpugo, atuheni natu hekelekweni medhina lyaKalunga ngo eliko nokuliko ota kalako. Meme Kristofina Maria Nauta okwa li haiwa wetu ngaashi tashi ya miinyangadhalwa yoSwapo Party mubrata yetu John Nauta, oshoka oya li ya kwatela etungo lyombelewa yetu ndjika ya lukilwa ependafule CDE John Nauta. Otwike ali shike oilonga yaKalunga hayo yetu, ashike oilonga wathiga wetulongela itatu idhimbwa nande. Otatu ti omwenyo goye nagu vululukwe mombili wu tegelele ongula yependuko. Tate John Nauta, oluvalo naakwanezimbo nahekelekweni neehapu dhili membo lya Job 14 okavelise okatitano. Etumwalaka olya zi kombelewa yoSwapo Party mo District Outapi. Tangi kewi lyombelewa yopaati yetweni. Tweni komeho nelandulafano lyetweni newi ndya lilandulako ewi lyombelewa yopolisi ya Namibia noliinekelelwa ne Major General Oscar M. Buburu. Oye te tu eteleni ewi lyombelewa yopolisi yaNamibia. Thank you. Tangi omuwiliki woshitufi Komito Ipenge o ewi lyehekeleko olya dja kopolisi sha kwatafana na tate John kokutya okwa kala omunambelewa wopombada wepangelo ile mepangelo lyaNamibia e na oshinakuwanifwa shaye eshi a kala ha longo, ashike unene shomoinakuwanifwa mo osha kwatelwa komesho kwaashi yo okwa longa pamwe ongomukwaita, ongomupolisi mokukaleka po elandulafano noveta. Onghee kakukutundjai womatanga yopolisi ota ti ku Ailwa John Nauta, ounona nomapata ya pamba Johannes Aipumbu Nauta no ya pamba nakusa wetweni ou tuli apa tatu dimbuluka. Ta ti nee ame ongo kakukutundjai womatanga yopolisi nelelo lyange alihe, ovapolisi aveshe veendodo va yooloka noshowo ovakwashiwana ava veli tava longele moshikandjo shopolisi, otwa udu nolukeno nonghenda kefyo yomuholike woye, omukulukadi woye, meme wetu, meekulu wetu, omumwameme Kavona, hano nakusa Memaya Kristofina Kwanauta, ou kwa li a xulifa ouyenda waye metivali lesiku lyotete lyomwedi waSeptemba odula oyo ei moshipangelo moVeduka. Ponhele oyo tuu ei, nonando twa laata kashona ongovapolisi, otwa hala yo okuyandja omahekeleko kuWailwa John Nauta eshi kwa li yo a fuwa po kumeme waye moule womafiku nongeenge omahapu oye fike poshivike osho. Hatu twikileko tatu ti meme ile meekulu Mukwahanga waShikola otatu mu udaneke ewanifopo nexumifokomesho lyoilonga yaye iwa youkondjelimanguluko ei kwa li a longo ndee fiyo osheshi ta eta emanguluko lyoshilongo ngaashi tashi didilikwa kutya mee waShikola naye okwa fiile po oshilongo eshi a ka ete emanguluko ngaashi tuli mo nena. Okutukuka kwomapendafule ovaholikemba vavali va li ve itula mo, ovakwambili, ovaholi shilongo shavo. Otaku tu pe omukumo noshilongwa oshiholelwa oshiwanawa. Onghee nakufya ou tuli tatu dimbuluka apa nena, meme Maia oshowo meekulu washikola, ovo vamwe veli nofamo mokukala va longela oshiwana. Ngaashi twe shi uda moipopiwa aishe mbi ya tetekela kutya ovo va li ovaholike ve shii kuinekelwa nokuyaamenwa kuvo. Onghenda yaKalunga wopombada nai ku hekeleke, yo nai kale pamwe naave, Hailwa John Nauta, molwa edimbuluko lyomuholike woye, omukulukadi woye noshowo meme woye ngu twa pakele oshivike eshi sha di ko ile tu tye mOsoondaxa ya dile ko. Kalunga kaNamhongo ne ku pe eenghono mekanifo lyopavali. Hatu twikile ko yo tatu ti, Pewa eenghono noukolele mefimbo eli lidjuu tau ku dilile mAatessalonia yotete, ovelisa okapiteli onhine, eevelisa 13 fiyo 14, shaashi kwa shangwa taku ti, Otwa itavela mOmukulili Jesus Kristus, ou e tu fila ndee te tu yumukile opo tu kale tu li meitavelo lia pama lyomuKalunga wopombada. Omwenyo wamee Meia Kristofina Nauta noshowo wameekulu Washikola nau dululukwe nombili ya shainwa kuWanshanga ameni ku Kakukutu Ndjai yomatanga yopolisi tatekulu Lieutenant General Sebastian Haitota Ndeitunga ya leshwa komutiyali waye Oscar lyaPetrus Embubulu okaana kaJohannes yaNauta moshikwamhuyo. Tangi. Twa pandula tate Embubulu nghee tu etela etumwalaka lyoluhovi lya kakukutu etanga lyopolisi moNamibia ihe o oshinima ndishi hashi andjanga omufika weanhumba onhungu yetu ongaleka mhano omufika wamukwetu ngwetu ongaleka mhano akwate ikwatelela alinga komufika womusamane waye ngu eli mokati ketu sho osho mu wete ngii komatumwalaka taazi ngaa nee keembelewa vopombada ngaa nheno tweshi pandula neenghono avihe otu wete kutya aaye omumati wetu nghee ali eli moilonga okwali mona ina yako ayena naye otwe shi pandula do twa hala nolupandu lwetu lufike oku kokakukutu womatanga opolisi a kale euvite kutya aye inya a popya ekutumwa wafika mokati ketu oshe tu uvifa nawa nosha panga oipute yetu yokeemwenyo moluhovidu. Tangi unene. Onda hala tu shune monima kanhikinhiki opo oipuna yewi lelelo loshilongo otai tu ete tatekulu ina fika amaiti ino pamwe ota keya na gavena se tu ete apa ikolufo nhi tayeya ndee ngaashi okwafa ngaa puna kutya opuna ngu ta popi pehala lelelo loshilongo shetu shaMbaanhu oye nda hala okuyandja omhito kuye e tu etele ewi lelelo loshilongo shaMbaanhu. Tangi tatekulu, omhito oyo. Tatekulu Nauta, meme oku tu etela omutekulu wetu. Talilisa atuheni aye ngweyama okweyapo ngaa nee molwani oshipopiwa sha tatekulu pamwe osho oko shili sha longekidhwa shopambelewa ashike pamwe ngee wetu omukulunhu afa ngaa inafika pefimbo mayali ena okukala afika pamwe opakakolo kali omaimbo ashike ayandjwa ike shili ngaashi shili ngee ineshi etelela. Ndee ko okweuwa aye oshili ike nawa ngu tapopya ngula yakanelombe omupopiliko welelo pamufyuululwakalo lyambaana. Ya oshipopiwa sha tatekulu nande shaanyi keshilipo otushi ngaa nee shaanyi otuna aanambelewa yaye elimo oyendji kakele komupopiliko opena tatekulu Aipanda eli penya elenga enene lyoshitopolwa shaMbandjele shaHamuyala yalimo tuli moMbandjele shaandafa naida mona tatekulu Kalumbu gwelile poshitopolwa shaMbandjele ngenani pamwe okwaza mwali kapena ngo upyakadhi omuna ngaa nomalenga ali makwawo yelimo ndoduuvite pamwe oshipopiwa shatatekulu aluhe ohashi kala oshinene ngee shili poinima yoitufi yoluvidu. Tatekulu oha tameke nongoka tati ye mwene ombelewa yaye omalenga omanene mwakwatelwa tatekulu Aipanda gweelima ooyene yoitopolwa omalenga okansela ano yongudu omitifi yelelo pamufyuululwakalo ooanshanga noshowo elelo alihe lyopamufyuululwakalo ohali kala liuvite nayi unene nolya kumwa koshinima shaAPS moshitopolwa. Shaanhi ekanifo kali shi ike ekanifo lyomeumbo ngaashi lya tatekulu Nauta ndee ekanifo lyomomukunda, ekanifo lyomeongalo, ekanifo lyomoshitopolwa ndee ekanifo ali nolyelelo hano nolyoshilongo ashihe. Heshipopi noitya taiti shaai komunhu mhaali haalulwa ndee apuholoka esa shayela kutya omunhu ngo apehe mwali haalulwa ihaalulwa ali ndee nomelelo yoshilongo ihaalulilwa mwali na kehe nhaali havulu okukala ngee teshiningi ngee teshiningilwa hano nghanyi ohashi ningwa nolwaxwiinina nomolwanyone aluhe mopena oupyakadhi uli ngaashi ongombelewa yatatekulu inayi lombwelwa go ya lombwelwa ohai kala aluhe ina oshipopiwa shomahekeleko. Haati nee kutya akwetu atuheni mbo twavegwa koshikowo oshinene shili ngaashi elelo nalyo olili pamwe nase hano mokutambulako oupyakadhi bu ndee nhaatulileni nee otavivuluka tati aluhe pomaso hapu kala pena oupyakadhi ndee ohakumangiva kutya akwetu yakwetu otwakanifeni nale nitwakanifeni omunhu inatu fikile ikwali noinima mbi taivulu ali natango kututeni omukumo ii tukufeni kumwe ae natuyeni kumwe kehe ngu uvite owa kumwa kesondi ndo uvite nani tali vulu okueta oupyakadhi fika kombelewa yelelo pamufyuululwakalo otai vulu okumutula kumwe naambo uwete pamwe mwafa mwatopoka omolweso lya meme ano kiito ngaashi tunshiyeni nawa. Ano omahekeleko naafike kuseni atuheni mbo twakumweni kesondi noshipopiwa sha tatekulu ashikafika ngaashi shili. Tangi unene. Tangi kewi lyomuleli wetu oshilongo shetu etsomukumwe liwa. Onda tala kutya onomola 14 nonomola 15 nonomola 16 enomola ndjo ovali vina okuetwa po kungwena ngwe oli monomola 14. Ye inafika nee okwali yatya ngaa okwena okaima ngaa kelipo teka ningi ngee tuhanga inatuya kondjokonona atumupe omhito ndee ngaa kwahanga pamwe tuli mokati kondjokonona omhito ndjono atuimupe ike ituningile mongula. Shaashi ngaashi tushiweteni mo omawi yeembelewa enene sho oshono nda popile penya kutya ohashi uvifa omunhu nawa kutya nani kandi wetike ike eshi ndili moilonga ko otahangikwa koupyakadhi neembelewa vienene nani avilili pamwe naame. Momhito ndjo twahala twiilongife. Tu i pe Dr Anna Anghuwo, ombili ngha osurname yoye ndjo omemutekulu wange inandi ishiwa. Uwe mano uyete etumwalaka ndi waza nalyo ko Medipark, netumwalaka limwe waza ngaa nalyo komunhu toya umutumbule oye mwene. Ila maitale mutekulu wange mha onda tekulifa nee ndohotola ndee to tu etele omatumwalaka ngo eli aali. Tangi. Meme. Yalo Alisa yakwetu oha kutya anuwa omunhu iho vulu okwiinya oye mwene kombuda. Paife ma ndi shi ningi nga. Onda pewa omatumwalaka eli aali. Limwe ola za ku Dr. Shali Ithete, omukulunhu wOngwediva Medipark. Likwao ola za ku Dr. Martha Namundjebo Tilahun kOvenduka. LyokoMedipark la Dr. Ithete olya shangwa mOshiingilisa, ohandi li lesha ngaashi lye. To Mr. John Nauta and the bereaved family, message of condolences. On behalf of management and staff of Ongwediva Medipark, I would like to express our deepest condolences on a great loss of two important women in your life. Firstly, your dear mother, Kuku Celestine Nkwamanjira Shikola, who passed away on Tuesday, the 25th of August 2020, and your dear lovely wife, Meme Maia Christofina Nauta, on Tuesday, the 1st of September 2020. We can only but imagine the grief you are undergoing, my dear brother, through such immense loss. However, the Almighty reigns supreme and His love transcends all boundaries and understandings. His grace will cover you during this difficult period of mourning your beloved one. Our thoughts and prayers are with you and the entire family during this difficult period of mourning and beyond. Find comfort with a scripture from Revelation 21 verses 4, which reads, He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things have passed away. Eimbilo mehangano 360. May the souls of Kuku Celestine and Meme Maia Christofina rest in eternal peace. Signed by Dr. Shali Ithete, Managing Director of Medipark Ongwediva. Olya shangwa moshikwanyama ndaikelitya maulila nganga himaivulu I'm forgiving amviminenge pong'ango ondalesha epuko shikwanyama hashoso nana ndaing'anda ako kombanda mala ndaza kwang'ala tanga yofika shimbasi melo shimbasi shivyo ewi nepopifo ko family tate John Nauta molwefo lyefyo lyomuholike waye meme Christofina Nauta moshivilo dimbuluko shaye ku Dr. Martha Namundjebo Tilahun. Ovalilafya ovaholike. Efiku otali keuya vamwe otava ka tuvika oipala yavo komilaulu doluhodi mokufindikila ovaholike vao. Vamwe otava ka elula omesho avo nokupwilikina komahekeleko tave shi ningi keitavelo. Okutya ashike kehe umwe okuna efiku laye lokutembuka a fiye po ounyuni ou, sha faafana naana nghene omunhu a dalelwa mounyuni efiku laye oye auke. Monghalo nee ei, halelafaneni etalaleko, ehekeleko, osho eeteelo, osheshi efyo otali ka kala omutukuli wetu palutu, ndele pamhepo katuna etopoko ngenge twa diinina eitavelo. Tate John Nauta. Omuholike neefamili adishe mbali mwa kumwa kefyo laYeflow. Ovalilifi amushe, ookaume, ookahewa, oohailwa, ovanailonga pamwe. Omatumbulo nda tonga metetekelo omatumbulo a nyolwa komufilosofi umwe, ndele inali koneka nande edina laye. Tate Nauta, efyo le mu tukula palutu nomuholike woye, ndee hapamhepo. Onghene yelufa oshipala, ove u pwilikine kovahekeleki voye eshi tave ku lombwele. Ovalilifya ovaholike. Meme Kristofina Nauta ngaashi tuu nyeshi, oye omuhongifikola keifano. Vahapu da nga kwatelwa mo, ihatu mu ifana Meme Kiiso ile Meme Nauta, ndee ohatu ti ashike Yeflow. Epipi eli lange osho olo tate John Nauta noomee Kiito. Ngeenge owa hanga omunhu ta ifanwa Yeflow ile Mestere ile Miitili, koneka kutya ongushu yayo oye likalekelwa, otai limonikila moshilongo neifano laye louhongi. Yeflow Kiito okwa li nee noukwatwa waye wa pumba ongomulongi, omutungiumbo, omuhombolwa, omutekuli nomufilishisho weumbo. Oshilonga shaye oshilonga shaye inashi xulila meengaba dongulu yofikola omo a li ha hongele, ndele onghalo yaye okwa kala yeeflow shili, te limonikila meumbo nomomudingonoko nomekwatafano novanhu aveshe. Ombili tate Nauta, osheshi owa kanifa omba nokawe aka ka kala nokuvilima mokati ketu meitavelo, otashi tumbula nomukumo kutya Eflow ota ka kala nokuhonga nande okwa fya. Ovapulakeni vange ovaholike novalilifi amushe, oukwatyanghalo waEflow otau endele pamwe neityo netyo ledina laye Kristofina. Ondi hole eityo liyandjwa kOvanigeria ava tava fatulula kutya Kristofina edina tali fatululwa kutya ali ti omweengeli, an angel. Yeflow okwa li omweengeli shili moinima ihapu. Okwa li e na omapuko aye ongomunhu kehe, ndee shihapu shomoukwatya waye oshiwa. Onawa ngeenge hatu tale monghalo yaye aishe, fye tu fyuulule ko oukwatya muwa welidiiniko, weliteelelo, engungumano, ombili, outeku, okuhanganifa einifayo, osho yo hatu mu dimbuluka omuteleki woikulya enyakwa. Okwa yeva po ta ti, Okwa li eshi a nwa ye omuteleki a mana omatwamo okuteleka oikulya yOshiwambo, ndele hano okwa mana kutoka vekwa mokumekita. Omafiku a dja ko tate Nauta okwa paka meekulu meme waye. Ondi shi shi kutya Eflo okwa kala e na ekwatafano lyombili noloshili nainamweno. Tate Nauta hekelekwa shili kOmwene eshi wa kanifa ovakainhu ava vavali va fika va fimana pefimbo limwe, ovo va dana onghandangala monghalamwenyo yoye. Ovalilafya ovaholike, efimbo laBilly ole li ngaha nena hamongula. Efyo lyaEflou, efyo lyaEflou kufye ava tu na omwenyo nena olo edimbulukifo kutya tu longekideni eemwenyo detu osheshi ohatu ka fya. YeEflou oye omunelao eshi a pewa efimbo louehame olo la li enghundafana pokati kaye nOmushiti waye. Ova shaina nee o-Memorandum of Understanding. Memorandum of Understanding mOshiwambo haku tiwa eudafano, eewa. Eshi ve i tambula ko nawa, okwa pewa efilonghenda letulumuko nefudopo kouehame nokwa shuna keumbo. Jefra ota tulumuka koilonga yaye iwa ye ta twikile okukala momadiladilo etu. Ovaliafe ovaholike, vahapu ava twa li tu na elao oku mu shiiva nokushakeneka naye monghalamwenyo, otwa kumwa shili konghalo yaye iwa. Ohatu popi twa fa okakadona kokokapa aka taka ti, May your glory be so that may her real skin has. Hum! Ovanhu vange hashi ti, Yeflou wange oye onyofi ya honga, ya honga nge okuvilima. Ngaashi omunhu ngoo okwe ku longo okwiikwaha. Oto tameke to weelele manga nee shaashi oushi paife okwiisukuna. Indeed, a good teacher never dies. Manje tuite omulongi omuwa iha si, shaashi oilonga yaye ohai kalelele nande ke li po, aluhe ohatu dimbuluka oinima aishe mbyoka kala ta ningi oiwa. Oilonga iwa yaFlow nai twikile okuvilima monghalo yetu aishe, kovaneumbo vaye, ovashiinda, ookahewa, oohailwa, ovahongi vaye naaveshe va kumwa konghalamwenyo yaye noilonga yaye. Membo laDaniel ekapiteli 12 ovelise onhinhatu otamu nyolwa ngaha, Ovawiliki vawa otava ka vilima va fa ouyelele wokeulu, naaveshe ovo va honga ovanhu vahapu ouwa ngeenyofi alushe fiyo alushe. Natu efe Yeflow a tulumwike koilonga yaye iwa fiyo okenyumuko lovafi. Fye atusheni hatu pamekweni koitya yeimbilo laKatoolika kaRoma tali ti, Tega mwene, ikololela, inekela ekwafo liye. Eimbilo lyo 194. Omwene oye omukwafi nomuhekeleki wetu shili, tu kaleni muye. Tangi. Tangi Dr. Anna Iita Hanghuwo oo nghee tu fikifile omatumwalaka ngaho ndee u li nawa ike u li nawa. Ondi na po omatumwalaka ayali nda hala ike ndi leshe kutya ya za koolye, ihandi a lesha ayehe. Limwe olya za kuStefanus Shaumbwako Family kOvenduka, limwe olya za kuMonica Ndapandula Shifotoka Shanghai China. Omatumwalaka ngo ya tuminwa tate Johnny, ohandi ke ya yandja kutate Johnny ye ta lesha kutya okwa ya uva pamwe naye ngheepi. Onda hala nonhi twa kaleni omutumba efimbo eleeka, tu fikameni, fye atu imbeni 498, hatu imbi kovelise yotango noyaxuuninwa. 498, first and the last verse. Konima fye atu ka pwiikineni nondjokonona tui ufeni ngaa momaulu. Alilisa aholike tate Johnny Nauta nakufiwapo, meekulu Johanna Ngalaji nakuvala, mwaina ounona omapata aeshe opaali twafiweipo kumeme Maia. Onda fikama mha mokafimbo nkakaviu opo ndeete ondjokonona yonghalamwenyo ya mee Maia Kristofina yaNgalaji na andi eta naana ili ngahi Onda hala tate Kalunga etupeni omhepo tuivivimikeni nande oshiviu ndaa tutambuleni konhi twapewa saa tupwikineni kondjokonona yonghalamwenyo ya mee Maia. Ondjokonona ya meme Kristofina Maia Nauta andike yeeta ili ngahi ya longekivwa kaangogipo yao. Monghalamwenyo omunhu kehe okuna oziililo yaye koshoto. Meme Maia Nauta okwa valwa mezimo lyaakwanambuba yaKandjai Kashanyenge. Okwali omukulupe azile konhwanhwa yaNashikondo shongolo kehinga lyauwa wambololo meevula vonale. Okwali ena oyana angula ya Mulungu namumwaina nekuma lya Mulungu. Ongula yomulungu okwa ka mona nee oyana Nailonga Namupanda waShiweva. Nailonga okwa ka vala ko nee oyana yaali, Andjele yaUle naMutonde waShivute. Mutonde waShivute okwa li a tungila pOneundje mOmbalana. Okwa li e na oyana oyendji, Osheeli Ndemukeyauka yaAsino, Omukulupengu Ndemukeyauka yaNemhanya yaAsino, oye nee yina yatate Erasmus Kamusa Kangalaji, xe yameme Kristofina Maia ngwaatu hepulula nokulila nena mha. Kepata okwa li ku na aakulupe yatatu, Mpandekwa, Kahaleinge naNdatila yaAmbabi. Ndatila yaAmbabi oya avala naIta yaNanghali yaMbwalala. Ye naIta yaMbwalala oye ta vala meekulu maIta Mweneni yaKanhu kaKasheeta, Keefas Nehunga yaKanhu kaKasheeta, Kristofina yaKanhu kaKasheeta nonghelo Loide Ndeufiilwa yaKanhu kaKasheeta. Maita yaKanhu kaKasheeta oye nee a vala meme Johanna yaMikaela yaUkongo Ngalaji ngu ta vala mee Kristofina Maia Nautango atulili nena mha. Evalo. Kristofina Maia omuvalwa omutitano watate Erasmus nameme Johanna Ngalaji. Maia okwa valelwe momasiku eli 13 omwedhi omutihamano hano Juni movula ye1971. Osha li enyanyu enene meumbo lyatate Erasmus Ngalaji, nghee a li a pewa natango omaano yokakavona, okakavona okatitatu paakavona. Tate waye okwe mu lukile yinamweno, omumwaina wayinamweno, hano a lukila Kristofina yaKanhu, omumwaina waMaita Mweneni yaKanhu kaKasheeta. Aakulunhu yaye oye mu fala meshasho eyapuki momasiku 30 yaJuli omumvo 1971. Kristofina okwa kolekelwa wo uukriste waye momasiku 18 yaAguste omumvo 1989. Eputuko. Kristofina okwa putukila paakulunhu yaye mOikalanga mOkapanda mOmbaana. Nghee a fiki Eputuko. Kristofina okwa putukila paakulunhu yaye mOikalanga mOkapanda mOmbalana. Nghee a fiki mefimbo ta vulu okutumwa, aakulunhu yaye oye mu laleke a ka yakule aakulupe kOkonghala, kootatekulu Mikael yaUkongo. Oya putuka nootuuliki yaShapumba nooyakwao oyendji monghalamo. Oskola. Oskola yaye yopetameko okwe i hita pOnakaale, hano hatu ti pOkeelele, okuza ondodo yotango fiyo ondodo onhine. Ta ka tsikila ondodo onhinhano fiyo onhiheyali po pewai hatu ti nale ngaashi hatu ti po Eric Tauya. Okuza mo okwa ka tsikila kosekundoskola yaDavid Sheehama novula yomumvo 1991 fiyo omumvo 1993 okwa kala te i veulile oulongi mOngwediva College of Education, hano moshiputuvilo shoulongi mOngwediva, mwa veulikika onga omulongi wokulonga eendodo vopokati, hano ondodo onhinhano fiyo ondodo onhiheyali. Oilonga. Maria Nyaama nomaveulo yaye youlongi kOngwediva okwa tameka okulonga osikola pOkavu Combined School. Oskola ndji tai ifanwa ngahi John Alphonse Pandeni Junior Secondary School momumvo 1994 mewiliko lyomukulunhuskola pefimbo lyo tatekulu Isidoro Kanyangela. Poskola mpo pwa longa po naalongi akwao oyendji atu vulu okuvibuluka po yo meme Anastasia Shalumbu, meme Magdalena Shikonda, meme Elizabeth Aiyambo, me tate Gratianus Akatika Kushunwa, oPetrus Ashalumbu, oNorbert Alyahulapo, oonakusa Justia Aluteni, otate nakusa John Johannes Aya Itembu, okwa longa wo noukavona ukwao oofelende yaye yoSusana yaNdinoshiho, oolakela yaViliho, nooSunday yaHaitembu kutapopima nooyakwao oyendji yendji. Ondjokana. Kristofina Akoko okwa fuula omumati wokonekukumo, omukondjeli manguluko nondjubeta yoita yekondjelo manguluko Aipumbu John Yanauta. Oya tsu kumwe nomuholike waye meemhangela vawo nomomasiku 28 yaAguste omumvo 1999 oyo yambekelwa ondjokana yawo yopaukriste meongalo lyaNakayali. Oya li ya hokanithwa komumbiisofi moshipundi shevululuko tatekulu Josefata Kashindi Shanghala. Oya tungu eumbo lyawo momusati waaposi mombadjele mutuli nenamu, nomeumbo lyawo oya putuvamo aatekulu oyendji, noyendji oya ka tunga omaumbo yawo omolwouteko uwa ya mona meumbo lya tate John na meme Maia. Oukwatya. Maia Kristofina Ngahitumshi omunhu omumweni, kiito iha popyaapopya, omukavona omunambili, omunyanyukwi, omunamashendjo, okakavona okafuuli keholo omaingivo, a li e oukwatya uwa nohau hokiwa koyendji, nanye oshe mu etela a kale e na ookaume oyendji. Ouwehame. Kristofina ye mwene ina kala nande omunghundi. Ounghundi waye owa tameke momumvo 2019, nghee a hakukilwa kouvu mbo wa ungaugwa nao kaapangi nokeendokotola. Ekwafo enene olya yandjwa wo kaaneumbo, ookaume nokaakwanezimo. Momasiku nghee ali 14 yaJuli 2020, meme Maia okwa tambulilwa moshipangelo mOvenduka. Eenghambavalo ova ningwa opo ngeno Kristofina a alukile moukolele, ashike ouvu owau kaike komeho. Nande a kala mombete youwehame, okwa kala e na etumbulo limwe lyo lya yela, ta ti, Kalunga kange, Kalunga kange, Kalunga kange ila u kwafe nge, ame omumoye. Netumbulo ekwao e li tumbulila aatalelipo yaye okwa ti, Natu ilongekidheni. Tate Kalunga iha kwatelwa nge ta tenge. Mesiku lyotango lyaSeptemba 2020, Tate Kalunga okwa mona kutya osha wana, Maria a fuva mo omufuvo waye wa xuunina, ehalo lyaTate Kalunga nali wanifwe. Oyo ya li ondjokonona yameme Kristofina Maia Nauta. Pexulilo elela mha otwa hala okupandula, atu pandula aapangi, eendohotola, ookaume, aakwamhepo naakwanezimo, aanailonga pamwe naye naayehe mbo ya yakula meme Maia mombete yaye youwehame pomikalo va yoolokafana. Omwenyo wameme Kristofina Maia Nauta nau vululukwe mombili yaaluhe, wo u teelele ongula yependuko. Onda hala tu imbeni pamwe. Ovelise imwe aike mulimwe lyomomaholikeimbilo yaye ndyo ali ti, Atu andi tameke paife mha ehupi ep. Manga atu liimbeni, o amwaina ya nakusa ngeno muwe komeho nhu, nye atu ke limaneni ye meme te Haitembu te tu tolokele. Amwaina ya nakusa muwe. Ya nakusa oyo mboka nghike ya taleni oya fikama po eli yaheyali, ashike kaya valelwa eli yaheyali. Oya li ya valwa yeli yahetatu. Ya, onda hala kutya oya li ya valwa yeli omuwoi. Nopaife mpano opwa fikama mbo yeli yaheyali. Ohatu tameke mpa. Mpano opa li pu na osheeli, Luise Ndapanda yaKamusa Kangalati. Okwe tu tetekela nale muukwaaluhe. Kwa kulandula tate Mbenyamini yaKamusa Kangalati. Kutate Mbeyameni aku landula mee Maila Ndapewa yaNgaladi yatate Uupindi paife. Kwa kulandula omumati ngu tate Kresa nosheela shaKamusa Kangaladi. Nomano opo nee pwa li pu na mee Maia, mee Maia Kristofina Ngaladi Nautangwa atu lileni nena mha. Nokumeme Kristofina opo nee kwa landula felende yange mee Nangula Evelina yaKamusa kaNgaladi, mee atu ti mee Evelina Hauwanga paife shaashi otwa hombolwa naye kuUkwanyama kwi. Mama aku landula nee Tuwilika, Tuwilika yatate Kamusa kaNgaladi oye a landula mee Evelina. Noku mee Tuwilika okwa landula nee tu nomukwafi yatate Kamusa kaNgaladi. Nonghelo okakavona hoka leka kaukilila ha mee Kamega hatu ti Helena Mbushange onailonga. Opani paife nee tate kooko hatu ti lyeshili tate Miss Akwenda. Ano mbo oyo amwaina ya mee Kristofina Maia ngu atu lileni nena mha. Yomupisalomi David mepisalomi 23, yo oyo a li natango e li oshipalanyolo shoshitufinyi naye tukumikeni ita tumbula omovelise ndjo tai ti nande ondeede mesilu lyomilema fokofoko. Matoloko yamwe nakutya nande ondeede momuzizimba gweso itandi tila oshiponga. Amen. Rafano oshango okupandula tango nandi pandule omapandulo lela yasheelwa nande tuli mouwi tanyo hashiningwa. Mapandulo otango naye keendokotola naapangi hano mbo yali yakambabala nokutu kwatelapo nenge okukwatelapo hano oshitenya shetu suwala shetu meme wetu so nakutu ningira oshimo shiwa ngahi ndiuvite anu aehe otaa popi eteleko lio eteleko olyo nditushile la shili imba takala popepi naye. Tango tango osho shina kukala ng'anyo shaashi apo omhito ili ng'anyo omhito viulela. Akuwevwa nee olupandu lwaukaali natango kumbo mwa kala shiinda ya tate John na meme Kiito koVeduka. Hano omhito nghi ya ka kala nee ya nyika ounghundi buwefimbo exupi lela, nande tumushi kutya ina kala omunghundi. Omwa kala hano tamu mwa tondoka, mwa ya koshipangelo nomhono a li eli, mwe mu kwafa nomakwafo aehe. Omwa pandulwa unene, eashiinda yokoVeduka nookaume yokoVeduka. Akuyi nee a li natango oshikooshilauve Nghisheya, atuheni yokoVeduka noyokoshitopolwa Nghishokowambo, omu shii kupandulwa unene. Hano omwa mwe tu hekeleka nomaukwatya aehe mwa hekeleka tate John mba mu li koVeduka, nye mba mu li nghu mwa tu hekeleka meumbo mu, nye amu hekeleka ali meme nye a fiki meumbo mu. Ya, atu pandula ali nee natango mbono mwa findikile hano okufika pusemha o mhano twa mona po aanailonga hano pwamwe naye haa longo koskola hano Michelle McLean. Otwe mu pandula unene nhi mwa kufa omhito ndjo hano opo muye mu tu findikileni hano omunailonga pwamwe nanye nhi mwa fika sigo mefimbo dika nhi lyehupulifo tulyeni pamwe. Otwe mu pandula unene na nho mwa ningi Ngee osho hamu ningi shito, ohamu pandulwa kehe esiku. Ngee opo mwa tamekeleni, opo mwa tamekela mo, twikileni inamu shi efa, oshinima sha simana unene. Omapandulo makwao oo nee ngono ya uka kumbo mwa li hamu ningi oipopiwa ya za keembelewa va yooloka, mwa kwatelwa Namboode ode a popya ngaa nee kondadalude. Ondi wete melandulafano mu na oipopiwa imwe inai leshwa natango, ndee nande nee pwamwe ngee oya mono omhito yomongula oshi li mondjila, ngee inai mona omhito nayo oi shii kupandulwa. Onda mona mo oshipopiwa shomukokoli, hano founding president Doctor Shafoihuna Sam Nujoma. Onda mona mo ali oshipopiwa natango sho former president hano tatekulu Hifikepunye Pohamba. Ngeenge oipopiwa aihe mbyo onai ka leshwa nena otwe shi ku shi pandula unene. Natango omapandulo otae ya nee kufyeni atuheni ye na sha tuu nomaiyambo etweni. Omaiyambo twe a ninga nomikalo avihe ivo twa ningeni. Ngee sho nghi nee nda tameka oshipopiwa petameko kutya nghi twa hangika koshikooshilauve oyo yetu tondokela, twa tondokelwa nokoopastori nokaawilikingeleka eengeleka va yooloka, tae tu popifa noku tu tsa omukumo noku tu shunifa eemwenyo nghaa ponhele shaashi eemwenyo ova za pehala hano nomapopifo omawa unene, nasho otu shii kushi pandula, fye ohatu ti nee naa twikile nasho, imbo otu shii kutya osho haa ningi noshike. Hano momapopyo nee, momapopifo eni mwa tuma omatumwalaka ngaa li a ukilila tatekulu Nauta, yamwe ya uka kumeme, yamwe ya uka kaamwameme aamati noyakavona, yamwe ya uka kookaume kaashiinda nosho kezimo omazimo aehe. O, otwe mu pandula unene. Nolwaxuuninwa lela, andi popi oshitya hashi endululwa kutatekulu kutya okambale inho koshimbaana. Ngeenge oke li ngaa nee komahala makwao kashi na oupyakadhi, ndee tatekulu oha ti okomufyuululwakalo wambaana. Okafo kanhiki okambale ike nhonde ota ti kehe ngeno omeme o oshima nhomufyuululwakalo wambaana wa teelelwa u tandaelifwe u ye komapipi nga taeya nanga taeya. Shaa meme ta i koima ku nouwi, ouwi eso, ouwi moshiwambo ngo oto shi popi unona pamwe kau shiko, ouwi eso. Shaa koima ku na esa, meme oha kufa ike okambale, ta kufa nande omake eli aali. Moshuma shinya ihashi punya kutya oshito mu ihamu pu, ndee ta tula mokambale ye ota siikile ko. Nande okwe na embale lyoshinanena ihe ka tula pomupya ye te ka hindi ike peke ngaa ye ota manga ko noshikaivo. Nghi te ya penya okongho. Okambale ngho oka simana moshimbaanhu, shaashi moshimbaanhu shaa meumbo mwa siwa ihamu tuwa. Ndee okulya nee nokulya shaashi onghalamwenyo. Hano tatekulu oha ti nee osho shimwe shomomifyuululwakalo mbi inatu pumbwa oku shi efeni nande nande. Nashi twikile akwetu. Nangu nee u wete kutya iho vulu oku ka hinda, ka kufa ashike ndee to ka embata peke. Meme shaashi ngaashi wa tya nga u li mehauto, to ka tula ashike mehauto, ina ka ya komutse, to tula ashike mo ito ya meumbo, natango u li ike ngaa oshe tu kwafe, ohashi tu kwafeleni unene. Nolwaxuuninwa lela. Omwa kwatelwa nomalupandu ya kwatelwa naawiliki yelandulafano, elandulafano omwe li kwata nawa unene, omwa pandulwa unene. Hano oshono shili nghaanyo omwenyo wa suwala shetu, suwala shangu nee ta popi ngu, o, omwenyo waye nau vululukwe nombili. Okaana oke nombili akwetu. Oshiwambo nghee ashike oshimwe oshiwa ihashi kala elimba, osho shili. Otu shi weteni atuheni. Kiito fye neemba yamwe mba twa kala poupepi mho ihati nande sha ohati ike tate Suwala. Ndee efimbo alihe puye ino hala kuza po. Ye okwe na efimbo na okukala nooye nande wa edelela. A Omwenyo waye nau vululukwe nombili tangi unene. Twa uka momhito yomatseyifo. Etseyifo lyotango okumuseyifila nokumutimaumbwilifa kutya mongula otamu ka kala melwimo euliko liwa lyomuwiliki pamwe naame, Meme Rauha Endjala ye te ke tu kwateleni komeho. Efimbo ohatu ke li endifeni nghaanyi poheyali otwa hala nee ngeno ohatu zi nale ko kOnamboba nhuku noshimhu shomuholike wetu. Fye pohetatu otwa fika peumbo lyatate Jonimha. Fye ohatu tameke viyaviya nelandulafano. Poheyali okOnamboba hatu indile nghaa efimbo eli hatu indile nghaa ka Atuheni katu kaleni twayeni kwi. Yamwe ngeno to kongo nghanduke kutya ame ngo daama nghwi ihandi ya ali kOnamboba adi ukilile ike. Opakinga yetweni oondjo iwa iwa djo ina no security. Atu ka kongeni ali sweni mOutapi ngo twazeni eembiga vinavi ngeno hatu ukilileni ike masa atu ka pakingeni konima kwinya hatu teeleleni hatu hatu ningile elongelofundiko letu mhano opuwo fye twa maneni. Oshi shaxuuninina, omayakulo nghee hatu zeni mhano, pohuke mhano opo pu na nghaa omayakulo ngaa tu moneni. Ehauto vetu nonhi vili kwiinya, sho oshinima inashi halika nghaa okuongala. To kufa nghaa okaima koye mha to ya poshipundi shoye, ile ngee ou wete efimbo lekupwila po to shindi to i mohauto oyo, to ka kufa ohauto oye to i. Otwa hala tu yandje olupandu lwetu onge aawiliki kengungumano ndi twa vilika mhano nokelongelokumwe unene tuu nghi twa ka pakingeni kombiga ei. Otwe mu pandula eholike nonde inekela kutya Mekiito naye ngee oku tu wete mha tu li mha, ota kala ta ti aaye, Vanhu va li poshitufidimbuluko shange ya li momhepo imwe aike. Tangi tangi, handi idile ike nomupastori etu peni elaleko nouyamba, sho sha xwiinina sha xwiinina elela, hatu inyengeni nghee netwoukeni nghaa poumbale mpono hatu umbeni ongalo yetweni, fye fye hatu ka tambuleni omayakulo pe. Tangi oprograma yetu opo ya xulila mpono, natu ka tokelweipo nawa. Natu imbeni eevelise mbali, onhiheyali nonhine, 641. Twa fikameni. 641, ovelise onhiheyali nonhine. Aholike nomatumbulo omafiku anke ga popya getu thindikile melaleko nuuyamba. O, nda hala okugandja oshipalanyole kelandulathano lyameekulu kutya nani oshi li mondjila kutya Omuwa oye omusita gwandje. Ndele ngandi ti, Aanelago aakondjeli yombili, oshoka oyo taa ka ithanwa aana yaKalunga. Kuuyuuki nokombili Mwemutanga Nayomha a iholola kutya okwa kala omukondjeli guuyuuki, ta ta gandja ethano lyuukwatya womegulu. Kalunga ne tu hekelekeni, tse tu humbateni uukwatya mbuka uuwanawa, owo tu thigululeni po, Tse tu mu gandjeni miikaha yaKalunga. Nandi mu shiye naaholike, mu fupipike eemwedheni koshipala shaKalunga, ne mu tambuleni elaleko nuuyamba tali zi kuye. Omuwa ne mu laleke nuuyamba, ye ne mu gamene. Omuwa ne mu yelithile oshipala she, ye ne mu sile ohenda. Omuwa Kalunga oye mwene a taalelithe oshipala she shombili kutse, nopethimbo ndika twa kanitha ombili, ye e tu pe ombili ye ndjoka kayi na esiku nayi hulu po, yi pange iilalo ayihe meemwenyo dhetu pamuthika naanaa gomaluhodhi nuuwehame ngaashi wu li momitima dhetu, medhina lyaKalunga He, nolyOmwana, nolyAmbepo Ondjapuki. Amen. Tangi aaholike, natu ka tokelweni po nawa naJesus.